Cupa na Cruinne ann an aon fhacal. Spòrsail. FIFA. Calpachas, sin capitalism. Dude. Glè cheart. Yeah. Seo agaibh Tadhal, pod-chraoladh mu Chupa na Cruinne. Còmhla riumsa, Hannah McCurdy, agus còmhla riutsa, Calum MacIlleathain. Tha sinn ri chluinntinn air BBC Sounds agus ri fhaicinn air YouTube BBC Alba agus iPlayer a' BBC. Nise, còmhla rinn airson an episode mu dheireadh agus Cupa na Cruinne a-nis seachad, tha Darren MacIlleathain agus Shona McClintock. Fàilte air ais dhan dithis agaibh. Hello. Shona, tha thu air tilleadh bho na Stàitean, ciamar a bha an turas agad? Bha math. A dh'aindeoin am ball-coise fhèin, bha an turas dìreach sònraichte, agus b' fheàrr leam gun robh mi fhathast thall. Glè mhath. Agus Darren, bha thusa air làithean-saora sa Ghrèig. Bha mi a' dol a ràdh, tha coltas ort gun d' fhuair thu a' ghrian, ach chan eil. Bha mi ann airson dà mhìos cuideachd. No, cha robh. Dè cho blàth 's a bha e? 38 degrees Celsius, tha mi a' smaoineachadh, aig amannan. Cha bhiodh fhios agad. Cha bhiodh fhios agad. Well, bha fhios agam nuair a bha mi ann, aye. Bha e teth. Ro bhlàth. Co-dhiù, tha Cupa na Cruinne air tighinn gu ceann. Bhuannaich an Spàinn tadhal gu neoni às dèidh ùine a bharrachd. Mus tig sinn chun a sin ge-tà, dè na rudan as fheàrr a chunnaic a h-uile duine aig an fharpais? Shona, dè do bheachd? In sync. Shona, èist ris-san. Dhòmhsa 's e dìreach, 's e an turas a bh' agam, tha mi cho fortanach, tha fios agam, leis cho daor 's a bha e, is leis an ùine a thug e, gun robh mi thall, gum faca mi dà gheama às na stadiums fhèin, you know, gum faca mi a' chiad puing agus a' chiad, well, a' chiad trì puingean agus tadhal a fhuair Alba ann an Cupa na Cruinne son deagh ghrèis. Agus dìreach gun robh fìor dheagh thuras agam, choinnich mi ri tòrr dhaoine, chunnaic mi co-oghaichean 's caraidean agus tha fios agam gun robh duilgheadasan, agus tha mi a' faireachdainn gu bheil duilgheadasan mun cuairt air Cupa na Cruinne, ach dhòmhsa, yeah, bha dìreach mìos air leth agam, agus thèid air ais chun an toiseach nam b' urrainn dhomh. Wow. Sorry, Darren. A' coimhead air na videos, cha robh mise fortanach gu leòr faighinn thall thairis gun Ameireagaidh idir, ach a' coimhead air na videos air na luchd-leantainn na h-Alba, dìreach a' seinn, 's a' gabhail, 's na parties a bh' aca, agus cuideachd na, dìreach gu h-àraid na Boston, a bha, na gaoil a bha iad a' toirt dhaibh uile cuideachd. Calum? Lean sinn na h-Alba air òigridh na dùthcha, oir fiù 's an-dè, Alba a' falbh a-mach, dìreach o chionn seachdain bha mi air an rothar a' dol seachad taigh-òsta. Is bha còig no sianar, dìreach clann a-muigh a' cluich ball-coise, lean sinn na h-Alba orra, 's tha mi a' smaointinn gur e deagh rud a th' ann gu bheil iad air Alba fhaicinn aig farpais aig aois cho òg, agus tha mi a' smaointinn gu bheil sinn comasach air. So, yeah, tha mi gu math toilichte gu bheil misneachd mu dheireadh aig an òigridh gun d' fhuair sinn ann. Glè mhath. Dhòmhsa 's e Haaland a' tilleadh dhachaigh le raccoon a' gabhail botal uisge-beatha. Oir chuir an raccoon nam chuimhne an fheadhainn a thill bho Boston an arm-tharsainn agus thill iad 's bha iad stuffed agus botal falamh aca, so, yeah, chòrd sin rium, feumaidh mi aideachadh. Sùilean car dubh. A' dol seachad na binichean airson biadh fhaighinn. Sin 's dòcha cus. Ach co-dhiù, tha e deiseil. Tha e deiseil. Tha e deiseil. Ciamar a tha sinn a' faireachdainn a-nis, bha a' chuairt dheireannach ann. Faodaidh sinn bruidhinn air a' gheama, dhòmhsa, bha e truagh, feumaidh mi ràdh. Bha, nach robh? Yeah, gu math dòrainneach. Aye. Yeah, tha mi a' dol a choimhead air a-rithist a-nochd. A bheil? Yeah, yeah, yeah. A bheil? Well, yeah. Well, son gum bi e fheàrr dhomh faighinn a chadal, tha mi a' smaoineachadh, nuair a, às dèidh coimhead air a' gheama sin a-rithist. Fair enough. Oh. Agus bha againn ri extra time fhulang cuideachd aig an ceann thall. Aye. Bha sinne air tilleadh, bha sinne air a bhith a' siubhal fad an latha, bha sinn ann am Barraigh air an t-seachdain sa chaidh. Siubhal fad an latha, 's bha mi air coimhead air adhart an uair sin aig deireadh a' chùisein, bhithinn a' suidhe an sin gus geama ball-coise, a' chuairt dheireannach a choimhead, agus bha e uabhasach, 's bha mi airson a dhol dham leabaidh. Sin mar a bha mise a' faireachdainn, is an uair sin, yeah, ùine a bharrachd, 's bha mi ag ràdh rium fhèin, tha mi dìreach airson cadal, tha mi cho sgìth. Ach, yeah, cha robh e math. An robh càil a sheas a-mach bhon a' gheama? A h-uile gin an t-saoghal aig an deireadh. Bha Messi, 's gann gun do rinn e càil, ach an d' fhuair e cothrom fiù 's càil a dhèanamh, bha an sgioba cho truagh mun cuairt air. Ach, bha, nach robh? Bha, ach chan e really, well, 's dòcha gur ann às dèidh am fheadag mu dheireadh a bha, you know, na rudan really tòiseachadh a bha, well, a bha barrachd a' tachairt. Agus tron gheama, cha robh Argentina, well, bha iad a' cluich mar as àbhaist dhaibh, caran salach, cha robh, rinn iad deagh oidhirp, feumaidh mi ràdh, cha robh mise an dùil gun tèideadh e cho fada, you know, gun tadhal dhan Spàinn. So rinn iad deagh oidhirp a bhith a' cur stad air an dòigh-cluiche aca, ach 's e dìreach gun robh sin a' ciallachadh gur e geama gu math dòrainneach a bh' ann, gu math fada. Ach chan eil e dhòmhsa, chan eil e dèanamh deagh, chan e deagh shanas a th' ann do bhall-coise nuair a tha cluicheadairean a' dèanamh rudan a bha iad tron gheama fhèin, ach cuideachd an uair sin aig an deireadh leis an tabaid a thòisich, oir aig a' cheann thall, tha fios agam gu bheil e cho cudromach 's a ghabhas, ach 's e geama a th' ann, agus aig deireadh, you know, 25 mionaid, feumaidh tu aideachadh mura h-eil an sgioba agad air gu leòr a dhèanamh airson a bhuannachadh, an àite a bhith toirt ionnsaigh air na cluicheadairean eile. 'S e dìreach, yeah, fàgail droch bhlas aig deireadh a' chùis. Yeah, tha sin ann. Agus a' coimhead air na cluicheadairean as fheàrr, mar Messi, mar eisimpleir, cha robh esan a' dèanamh sin, agus tha esan a' gabhail ris, chan eil e toilichte, ma dh'fhaodte, ach tha e a' gabhail ris gu feum sgioba call, oir sin mar phàirt den gheama. Ach 's e na cluicheadairean nach eil aig an ìre, ìre as àirde, is dòcha, ris an seòrsa amaideas a chunnaic sinn. Yeah. Toirt ionnsaigh air cluicheadairean eile. Gu h-àraid às dèidh a' gheama a chluich Sasainn an aghaidh na Frainge, a bha sònraichte math, agus bha dìreach an t-uabhas, bha thu a' faireachdainn mar gun robh, yeah, an t-uabhas a' tachairt, agus tuigidh mi, you know, sa chuairt dheireannach, gu bheil e doirbh, gu bheil a h-uile duine nearbhach, agus gu bheil tòrr ann, tha iad airson a bhith faiceallach ann an dòigh, nach eil? Yeah, sin aon mhearachd. Tha an dà sgioba airson a bhith faiceallach. Ach aig an aon àm, bha an geama aig Sasainn an aghaidh na Frainge dìreach cho sònraichte agus an uair sin. Ach tha mi a' smaointinn gu bheil sin, well, tha sinn tric ga fhaicinn ann an leagues, ann an tòrr farpaisean, nuair a tha beagan saorsa agad, 's ann an uair sin a thig an geama, you know, na dhùisg agus a bhios nas brèagha agus nas inntinniche. Agus 's e, you know, geama caran do-chreidsinneach a bh' ann. Agus an uair sin aig an deireadh, cha robh coltach gun robh an Fhraing fiù 's tro chèile mu dheidhinn, oir bha dìreach, bha a h-uile duine a' gàireachdainn mu cho annasach 's a bha an geama air a bhith. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil daoine, tha an t-eagal orra mearachd a dhèanamh, gu h-àraid na cuairt dheireannach. Airson, ma dhèanadh tu mearachd, 's dòcha gun caill thu an geama, caill thu, caillidh an cumhachd a' chruinne gu lèir. So, an uallach sin air na cluicheadairean. Agus mar a thuirt thu, cha robh really an uallach sin air an geama air oidhche Shathairne idir. Nuair a, yeah, nuair a chaidh an ceathramh tadhal a-staigh gu Sasainn, thionndaidh mi an channel gu channel eile airson bha Jurassic Park air, agus 's e deagh film a th' ann an Jurassic Park. Ach nuair a fhuair an Fhraing a' chiad tadhal acasan, chuir mi am ball-coise air ais air, so, yeah. Gu bheil, no bha e math. Ach chan e classic a bha sa chuairt dheireannach. Chan e. Classic ann an Jurassic Park a tha. Awesome, man. Well, tha mi a' smaointinn, ron a' gheama, cuideachd bha daoine a' ceasnachadh aig aois cho mòr, you know, am biodh e comasach na sgilean fhathast a thaisbeanadh, agus rinn Madonna fìor mhath. Well, 's e rud eile a th' anns an sin, half-time show. Chan eil mise a' smaointinn gun robh Madonna actually ann. Bha na cameras a' coimhead caran, tha mise a' smaointinn gur e hologram. Like, hologram. Tha mi a' smaointinn gur e mar ABBA Voyage, ach le Madonna. Yeah. Chaidh i a-mach, cha deach i air a' phàirc gu ceart. So chaidh i sìos an tunnel leis an dithis eile. Is stad iad, an uair sin. Yeah, bha e neònach, nach robh? Yeah, tha mi a' smaoineachadh gu bheil cuid, 's e pre-record a bh' ann. Tha mi a' smaoineachadh gur e. Am pàirt aig Madonna. Aha, am pàirt aig Madonna, yeah, yeah. Sin a bha mise a' smaoineachadh. Yeah. Yeah. Ach no, bha i trang a-raoir, bha e gu math, you know, bha rudeigin, bha gig nas motha air choreigin aice. Yeah. Ach chòrd an còmhraidh aige, tha, dìreach BTS, The Muppets. an t-uabhas dhaoine, Justin Bieber. Na Muppets. Aye, bha iadsan ann. Bha na Muppets ann. Yeah. Yeah. Ò, a thoirt an trophy seachad aig an deireadh, aye. Ò. No, yeah, chòrd Ronaldo rium nuair a bha e a' dràibheadh an, yeah, chòrd sin rium. An rud a bha e a' dràibheadh leis an gcàr air a aodann. Yeah. Muppets. Carson a bha na Muppets ann? Bha iad ann airson 's dòcha leth-dhiog no rudeigin mar sin. Yeah, ach bha a h-uile duine, you know, bha tòrr dhaoine ann, bha aca ri gluasad tro caran sgiobalta. 'S dòcha gun do bheir Justin Bieber rudeigin ro fhada. Yeah, agus òran gu math slaodach. Yeah, thug sin, seòrsa, thug sin an trim sìos rud beag, ach 's dòcha nach ann aigesan a bha an roghainn sin. Yeah, tha e neònach. Bha sinn cha mhòr leth-uair a thìde airson leth-ùine. Agus bha sin, yeah, fada ro fhada dhòmhsa, ach do Wayne Rooney. Bha mise a' coimhead air a' BBC. Agus nuair a thàinig iad, bha mi a' smaoineachadh gun robh Joe Hart a' bruidhinn agus cuideigin eile, is an uair sin Wayne Rooney, yeah, I thought it was crap. Well, bha e ceàrr. Feumaidh gun robh stiùirichean no riochdaire dìreach a' suidhe an àiteigin mar, oh, co-dhiù. Bha e na dhroch thrim cuideachd. Bha beagan strì a' dol eadar Joe Hart agus Rooney, you know, bha Joe Hart a' moladh an luchd-glèidhidh, and Rooney a' dol, oh, mu dheidhinn sin, agus, yeah, bha e coltach nach robh esan ro thoilichte mu bhith ann idir, idir a-raoir. Cha robh. Ò, bha e airson 's gun robh Sasainn ann, tha mi cinnteach, gu h-àraid, yeah. Tha mi cinnteach. Agus tha mi a' faireachdainn truagh dhaibh ann an dòigh, oir chluich iad uabhasach fhèin math agus chuir e iongnadh ormsa gun do bhuannaich Argentina actually nan aghaidh. Bha mise a' coimhead ann am Barraigh agus mhothaich mi sa bhad, chaidh mi a-steach dhan a' bhàr agus mhothaich mi nach robh mi eòlach air tòrr a bha ann. So thuirt mi rium fhèin, well, tha tòrr luchd-turais a-staigh an seo, ach cò aig a tha fios cò às a tha iad. Agus an uair sin chuir Sasainn tadhal agus bha e gu math follaiseach gur ann à Sasainn a bha iad. Ach an uair sin, tha mi a' smaointinn gun do chuir e iongnadh orra nuair a chuir Argentina tadhal, gun do leum sinne uile suas. Tha ceanglaichean gu math làidir na Barraich is Argentina. Ah, yeah, dol air ais linntean, yeah. McAllister. Yeah. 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 Oh, yeah. Yeah. So, feumaidh gur ann gur ann às a' Bhaga Tuath a bha teaghlach McAllister. Ach tha mi a' smaointinn gun do chuir e iongnadh orra agus bha mi a' faireachdainn car truagh dhaibh aig deireadh chùisean, dh'fhàg iad uile gu math sgiobalta aig an deireadh. Yeah, tha mi a' smaointinn gun robh iad math. Yeah, tha mise a' faireachdainn, Donna, airson an sgioba fhèin, tha mi a' smaoineachadh gur e deagh, like, role models a th' ann an tòrr dhiubh, deagh chluicheadairean, like, chòrd e rium a bhith a' coimhead feadhainn aca a' cluich. 'S e dìreach an adhbhar a tha sinn, you know, a' dèanamh, you know, a' toilichte nuair a tha iad a' dol a-mach, 's e gu bheil e cho doirbh a bhith a' cluinntinn na meadhanan agus an luchd-leantainn a bhith a' bruidhinn 's a' bruidhinn 's a' bruidhinn air dè cho math 's a tha iad agus, you know, gu bheil iad a' dol a bhuannachadh and all of that. So, 's e, tha e doirbh, oir tha thu airson, no tha mise airson an sgioba agus na cluicheadairean fhaicinn a' soirbheachadh ann an dòigh air choreigin, gun a bhith toirt cothrom dhan a h-uile duine eile a bhith dìreach, you know. Yeah. Agus air sin, Seòna, tha sinn a' dol a bhruidhinn air, tha mi a' smaointinn, an commentary agus na Sasannaich seo, a Chaluim. Càirdean. Nise, tha mi duilich. Tha cuideigin ach, Dè thachair? Dà phaidhir de na càirdean againn, feumaidh gun do ghoid cuideigin iad. 'S iad a' dèanamh beachd gun robh tadhal seachad. So chan eil againn ach càirdean dhut fhèin, Seòna, agus dhutsa, Darren. Glè mhath. Bidh againn ri rudeigin ach. Faodaidh sinn corrag, no dà chorrag a thoirt seachad. Dà chorrag. Bi faiceallach an seo, a Chaluim. Corrag no dà. Chan eil mi cinnteach ciamar a dh'obraich seo. Thèid mise leis a h-uile càil a chanas Darren, sin a nì mise. Ceart. Na leathanaich còmhla. Nis, tha sibhse seo a chluich mar-thà, yep. Canaidh mi fhìn 's Calum rudeigin agus an uair sin faodaidh sibhse cairt a thogail. Aye. A bheil thusa airson tòiseachadh? Sure. Seòrsa blas spòrs Ameireaganach air an fharpais, agus 's e sin a h-uile càil a tha, dh'atharraich iad mu bhall-coise gu bhith nas coltaiche ri spòrs Ameireaganach leis a sin. Sin a tha mi a' ciallachadh. Yeah. Cairt dhearg bhuatsa, Darren, cairt bhuidhe bho Shona. Chòrd pìosan dheth rium, you know, like, tha mi a' smaoineachadh gun fheum, gun fheum a bhith, you know, buntainn ris an àite às a bheil e, ach bha tòrr, chaidh iad seachad air tòrr loidhnichean. Agus chòrd e rium tuilleadh. Aye. Cluich na ceithir cairtealan, an àite dà leth. No. Really. Cairt deireadh. Agus, aye, na hydration breaks, son na sanasachd. Yeah. Really. Fiù 's rud aig leth ùine, bha sin dìreach an aon rud ris an Super Bowl an ìre mhath. Yeah, ach chaidh sin dìreach tachairt na aon game, really. Chòrd na countdowns riumsa. Bha sin glè mhath. Toiseach. Five, four, three. Yeah, agus cuideachd cò bh' aca a' dèanamh na announcements a-raoir, is an Yellow card. Yeah, McAllister. Cuideigin a tha ainmeil, tha mi a' smaointinn, airson a bhith ga dhèanamh san NFL, no 's dòcha, W. Well, thug Michael Buffer a-staigh, tha mi a' smaointinn. Ach bha Alba fada air thoiseach air sin, oir thug sinne Michael Buffer a-staigh airson Scottish Cup final no rudeigin o chionn bliadhna no dhà. Eh? Agus bidh esan a' faighinn, mar sin, 200,000 not gach turas a bhios e a' bruidhinn. Wow. So, chan eil mi cinnteach dè chosg an SFA air sin. Ach bha sinne air thoiseach air FIFA airson sin. Sin adhbhar nach eil airgead a-nis aig an SFA. A deagh bheachd agamsa. Dìreach son aon latha. Aye. Yeah. A' tilleadh gu na bha Seòna ag ràdh, luchd-aithris Sasannach a' smaoineachadh gu bheil a h-uile duine a tha a' coimhead Sasannach, a dh'aindeoin gu bheil iad a' craoladh air feadh Bhreatainn. Cairtean dearg. Yeah, cairt dhearg. Ò, dìreach, nuair a bha mise, choimhead mise an game Sasainn Argentina anns a' Ghrèig, agus bheil fhios agad air seo? Well, bha an taigh-òsta làn de Shasannaich a' coimhead a' gheam, ach dìreach mu leth-mhionaid às dèidh nuair a bha e seachad, chaidh cleasan-teine dheth dìreach mu mhìle sìos an rathad. So, cha robh na Greugaich airson Sasainn a dh'fhaighinn troimhe na cùirt dheireannach nas motha. Yeah. So sin. Ann an Ameireagaidh, choimhead mise an cuid as motha dhe na geamaichean ann an Ameireagaidh fhèin, fiù 's, you know, an fheadhainn air an TV. Agus bha sin, actually, bha sin really, you know, bha mi ann an San Diego airson an geama Mexico-Ecuador, so, you know, bha tòrr suidheachaidhean uabhasach math ann. Ach tha e inntinneach, bha e air dà dhiofar channel, bha e air Fox le, you know, ann am Beurla, agus ann an Telemundo ann an Spàinntis, agus bha tòrr daoine ga choimhead ann an Spàinntis, agus bha e fada nas fheàrr nuair a, you know, gun a bhith tuigsinn. Agus cuideachd nuair a tha tadhal ann, 's iad ag èigheach, you know, "Goal!" Oh, yeah, yeah. Like, spòrsail. Nach robh Ally McCoist a' dèanamh sin, no? Cha robh sinn a' faighinn Ally McCoist ann an Ameireagaidh. Dol a-mach, no 's dòcha taigh-cic, shithousery ann am Beurla, sgioba Argentina. An dol a-mach aca. Dearg a-rithist, tha mi a' smaoineachadh. Literal. Yeah. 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 Enzo Fernandez, nach e? Yeah. Agus às an rud gu lèir, tha mi a' smaoineachadh gun robh dithis, chaidh sìon air cluicheadair a chur dheth le cairt dhearg agus dithis dhiubh Argentina. Nì triùir. Triùir, tha mi a' smaoineachadh, yeah. Well, you know. Yeah. Tha sin ciall. Well, sin is a, no, chan e sa chumhachd chruinne seo, 's e an cuairt dheireannach air fad, bhon a thòisich e. Is dòcha gun do thog mise sin ceàrr. Chan eil na stats agam. Chan eil fhios agam. Innis dhuinn, Calum, innis dhuinn. Tha fhios agam gun deach tòrr daoine à Argentina. Tha iad math air a bhith a' cruinneachadh cairtean dearg. Yes. Sin a tha sinn ag ràdh. Well, 's dòcha gun gabh iadsan na cairtean dearg eile. Tha e an-còmhnaidh a' còrdadh riumsa, Darren, nuair a tha thusa a' tòiseachadh air rudeigin, ach bha mi a' coimhead ort mar, Darren, chan eil na stats againn airson seo, sguir a bhith a' bruidhinn. Sguir a bhith. Tha Darren. Dè mu dheidhinn? Stat, ò. Is tha sin clàr, tha Darren gu math dèidheil air a bhith ag ràdh, cuir e ceart anns an edit, cuir e ceart anns an edit. Yeah. No, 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 cha toil leam nuair a bhios daoine ag ràdh. 'S e an obair aig Darren, 's e deasaiche a th' ann, cuideachd, nach e? Yeah, 's e. 'S e. Tha, feumaidh sinn, gu mì-fhortanach, no gu fortanach 's dòcha, bruidhinn air Alba. Thòisich sinn 's dòcha làn spionnadh agus misneachd, thòisich mise co-dhiù. Chaidh sinn a-mach tràth, bha sinn 's dòcha leth-bheachd againn gum biodh sinn cumail a' dol, ach bha fhios againn leis an fhìrinn gun robh sinn gus falbh a-mach, crìochnachadh san treasamh àite. Feuch sinn dìreach bruidhinn air Alba, ciamar a tha sinn a' faireachdainn mu dheidhinn a-nise, coimhead air ais? 'S dòcha gur e eadar-dhealaichte dhutsa a chionn 's gun robh thu thall thairis. Ach tha mise a' faireachdainn mar gun do thachair seo fad bhliadhnaichean a-nis. Yeah. Tha mi a' faireachdainn mar gu bheil an t-uabhas air tachairt on a bha sinn san fharpais. Tha dà dhiofar fharpais air a bhith ann. Yeah. Tha farpais aig Alba, bha sin ann, 's an uair sin bha an còrr dheth, is tha e a' faireachdainn, yeah, gu math diofraichte. So, tha mi ann an dòigh seachad leis a sin, ach 's e briseadh-dùil a bh' ann, bha mi a' smaoineachadh gum b' urrainn dhuinn. Agus tha mi a' smaointinn gun robh sinn mì-fhortanach an dà chuid leis a' bhuidheann a fhuair sinn, agus cuideachd leis a' format ùr, dìreach mar a chaidh tòrr dhe na results anns na geamaichean agus na buidhnean eile nar n-aghaidh. Agus 's dòcha ann an suidheachadh diofraichte, is gun robh againn ri feitheamh airson a bhith a' coimhead air na rudan sin tachairt, cha robh e a' faireachdainn ro mhath. Ach chaidh nas fhasa gu na buidhnean eile a bha a' cluich nas anmoiche, airson bha fhios acasan dè bha aca ri dhèanamh airson am faighinn troimhe. Agus bha fhios acasan nuair a bha sgòr co-ionann gu bhith na bhuannachd dhan dà sgioba. Like, mar Austria agus Chan eil mi ag ràdh gun robh iad air sin obrachadh a-mach, ach bha iad air, you know, chaidh an suidheachadh sin fhosgladh a-mach, you know, gum b' urrainn dha tachairt ann an dòigh a tha ball-coise air a bhith a' strì ann an, you know, na geamannan Anschluss agus mar a tha na geamaichean mu dheireadh dhen a' bhuidheann air cluich aig an aon àm. Tha sin dìreach ag obair nuair a tha thu a' farpais an aghaidh na daoine às an aon bhuidheann riut, ach nuair a tha thu a' farpais an aghaidh an treas àite sa h-uile bhuidheann eile, tha buannachd ri fhaighinn bho bhith anmoch agus bha sinne san treas. No, Group C, ach a' chiad buidheann crìoch a bha deiseil, really. Yeah. So bidh e nas fheàrr nuair a tha 64 sgioba ann. Well, bha mi a' dol a ràdh sin, oir sin a tha Infantino airson a dhèanamh, nach e, tha e airson gu bheil an fharpais nas motha agus gum bi chance nas fheàrr againn an uair sin. Bha còrr, bha mi a' coimhead air ais, bha còrr is mìos bhon a thòisich. Sia seachdain no mar sin bhon a thòisich. Còig gu leth seachdain. Yeah, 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 yeah. So ma tha tuilleadh sgiobaidhean ann, bidh sinn faisg air dà mhìos. Sia seachdain. Sia seachdain, tha mise ceart gu leòr. Còig latha eile. Còig latha eile. Bidh e a' tachairt dìreach a h-uile 4 bliadhna. Yeah. Ach, sin an ann tric a bhios e a' tachairt? Tha mise ceart gu leòr leis. Tha mi a' smaointinn. Yeah. Ach tha mi a' smaointinn nach robh sinne math gu leòr. Agus, yeah, tha mi a' faireachdainn a' coimhead air ais air an rud mar gun robh sinn uilig den bheachd gun robh sinn 's dòcha nas fheàrr na bha sinn. Bha sinn gar mealladh fhèin, tha mi a' smaointinn gu ìre. Tha mi a' coimhead air cluicheadairean, smaointinn, oh, deagh chluicheadairean, duine no dithis, ach 's e really dìreach duine no dithis a tha fìor mhath aig Alba, no tha, 's dòcha math, agus an còrr aca, chan eil iad mòran nas fheàrr na bh' againn roimhe, chanainn. Agus a' coimhead air adhart an ceann dà bhliadhna, na Euros, a bheil misneachd againn, chan eil mi cinnteach a bheil. Chan eil fiù 's manager againn an-dràsta, so tha mise a' faireachdainn gu math mì-chinnteach mun a h-uile càil. Agus 's e sgioba eadar-dhealaichte a bhios ann, oir bidh a' mhòr-chuid, tha mi cinnteach, air ball-coise fhàgail. Ann an dà bhliadhna? Och, yeah. Ann an dà bhliadhna? Craig Gordon. Bidh esan a' cluich aig na Euros. Ceart, ceart, ceart. Bidh Andy Robertson, bidh esan ann. Ann an dà bhliadhna. Bidh? Yeah, ann an dà bhliadhna. No, cha bhi. Dè an aois a tha e a-nis? 33. Aha, 35. 32, 33. Dè an aois a bha Messi, dè an aois a bha Ronaldo? Messi 39. Tha thu a' cur Andy Robertson anns an aon bhuidheann. No, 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 chan eil, no, ach 's urrainn dha na cluicheadairean a chluich nuair a tha iad nas sine a-nis na cha robh sin an aon rud 20 bliadhna air ais. Bidh esan ann an dà bhliadhna. Cha bhi esan ann airson an ath chruinne. Ach bidh esan ann an dà bhliadhna. Cò eile? Hanley, nah, bidh esan, chan eil fhios agam. Bidh Kenny McLean deiseil. Kenny McLean deiseil, bidh Hanley deiseil, bidh cò eile? Tha mi a' smaoineachadh gum bi Dykes deiseil. Well, chan eil fhios againn, b' urrainn do dhuine sam bith aca a bhith deiseil a rèir cò manager a bhios againn. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, chan eil fhios agam cò. Tha mi a' smaoineachadh Pep Guardiola, esan saor an-dràsta agus tha e ag iarraidh dùbhlan a chur aig an, yeah, so. Bhiodh sin math. Tha e ag iarraidh dùbhlan mhath. Well, tha fàilte air an seo. Bha dùbhlain eile ann a bha uabhasach fhèin math, beag bìodach, agus, yeah, Cape Verde. Bha iad math. Duais sam bith eile a chuir iongnadh air duine sam bith 's iad a' cluich? I mean, chan eil beag bìodach ach tha an aon àireamh aca ri Alba, Nirribhidh. Nirribhidh, yeah, na bha iadsan math. Coimhead air cho math 's a tha iadsan aig diofar spòrs, coimhead air Alba aig, oh, dh'fhaodadh sin a dhèanamh. Yeah, bhiodh e inntinneach, you know, barrachd fhaicinn agus a chluinntinn mu dheidhinn dè tha tachairt anns na dùthchannan sin aig na tràth-ìrean agus ciamar a tha iad a' toirt air. Ach chan eil an Nirribhidh an-còmhnaidh, no tha iad a-riamh air a bhith nam bheachd-sa, 's dòcha gu bheil deagh chluicheadairean air a bhith aca, ach nuair a tha iad a' tighinn còmhla mar sgioba, chan eil iad an-còmhnaidh cho làidir sin. So tha rudeigin air tachairt agus chan e Haaland a-mhàin a tha air cùl sin. Ach tha rudeigin a tha a' dol ceàrr, faca sibhse Ian Wright a' bruidhinn air ITV, nuair a tha a' dol ceàrr an seo. Agus bha e a' bruidhinn air Nirribhidh cuideachd, 's ag ràdh, fiù 's dìreach na còraichean a th' acasan, na bhios iad a' faighinn airson na còraichean telly aca, 's iad a' cluich. Tha an SFA, cha bhi sinne, cha bhi iadsan a' faighinn an t-uabhas bho na deals acasan. Agus a-rithist, chan eil an aon airgead an uair sin a' dol a-steach gu na tràth-ìrean. Agus gur e trioblaid a th' ann le rudan den t-seòrsa sin, dìreach fiù 's a thaobh planadh agus rudan mòra mar cùmhnantan 's còraichean. Agus an uair sin na tràth-ìrean agus tha Nirribhidh 's dòcha air job nas fheàrr a dhèanamh de bhith a' dèanamh ceangal eadar a h-uile sgath còmhla, ged a tha iad beag. Agus chan eil na cothroman aig na daoine, cluicheadairean òga, faighinn a-steach gu na sgiobaidhean, no gu h-àraid the first teams. Son tha, cha mhòr, son tha an lìog againn cho beag. Tha, tha a h-uile geama, tha cuideam air a h-uile geama cha mhòr ann an Alba. Mura robh an lìog nas fhaide, bhiodh geamannan ann 's urrainn do na cluicheadairean òga a chluich, tha mi a' smaoineachadh, gu h-àraid aig deireadh na season. Yeah. So bidh chances nas fheàrr acasan geama fhaighinn. Uill, seall ort, sin 23 mionaidean, right? Tha, fuirich ort, dìreach break a' dol a-nis. Oh, Calum. Ma sibh ag èisteachd air a' phodcast. Tha sinn a-nis, tha mi a' smaointinn, dol a bhruidhinn mu na rudan as miosa. Sanas agaibh son sin. A' chlàr ùr aig Calum a' tighinn a-mach an ath-mhìos. Dè an t-ainm a th' air? Dè an t-ainm a th' air? Deagh ainm, deagh ainm. So, 's e clàr de thusa a thumadh, an e? No, actually, bhiodh e a' dol mar seo, bhiodh e. Tha sin math dha-rìribh, ach dè idir a tha a' cur seo? Tha sin an Calum a' Ceilearadh. Sin ainm, sin ainm. Right, glè mhath. Mo chlàr. Clàr ùr agaibh a' tighinn a-mach an ath-bhliadhna, 99, ri fhaotainn aig gach bùth, Dè tha e a' cosg? 9 not agus 99. Oh. 'S dòcha dollars. Sin a tha sinn a' dèanamh. Dollars, yeah. Aye, sin a tha sinn ag iarraidh. Agus an uair sin bidh gu leòr airgid againn airson na tràth-ìrean, na ball-coise gun teagamh sam bith. Break an uisge, hydration breaks. Aon de na rudan as miosa, 's dòcha. Nam bheachd-sa, mu Chupa na Cruinne. Oir dh'atharraich iad na geamaichean gu mòr. 'S dòcha gur e deagh rud a bh' ann an sin uaireannan. Well, mar an pàigheadh ort, bhiodh iad math. Well, sin ann. Agus bha e uabhasach blàth. Yeah. Ach 's e rud, chan e fiù 's gun robh iad ann a bha a' cur dragh ormsa, ach gun deach an roghainn a dhèanamh le FIFA ro làimh, an àite, tha tòrr diofar rudan a-nis a tha iad a' feuchainn ri toirt air falbh bho na rèitirean, agus bu chòir smachd a bhith aig na rèitirean air mar a tha na rudan sin ag obair, agus a ràdh, you know, okay, tha e ro bhlàth, feumaidh sinn stad airson uisge. Ach gun a bhith ag ràdh, 's ann aig an àm seo a bhios e a' tachairt airson 3 mionaidean no ge bith dè th' ann, agus tha sinn a' dol a dh'fhaicinn cheerleaders na Dallas Cowboys fhad 's a tha sin a' tachairt, agus tha sinn a' dol a reic na rudan, na sanasan a tha seo. Yeah. So 's e a bhith a' toirt air falbh bho mar a tha an geama a' ruith gu àbhaisteach. Yeah. Ged a tha e ceart gu leòr stad airson uisge uaireannan. Bha geama ann agus chan eil cuimhne agam cò bha a' cluich, ach chaidh cuideigin a ghoirteachadh. Agus bha aca ri stad airson mu 5 mionaidean, ach, so, fhuair a h-uile duine deoch agus cothrom uisge a ghabhail, ach an uair sin, bha aca ri hydration break a ghabhail. Yeah. Bha, yeah. So bha thu ag ràdh riut fhèin, 's ann mu dheidhinn sanas aca a tha seo. Aye. Oh, aye. An àite dad sam bith eile, an àite a bhith dìreach a' gabhail uisge. Tha cothrom againn gearan a-nis, dè na rudan eile, dè an rud as miosa mu Chupa na Cruinne? Bha, dhòmhsa, hydration breaks, 's dòcha. An rud as miosa mu dheidhinn Cuthach a' Chruinne. Seach an rud as fheàrr, aye. Is dòcha, well, na h-amannan, na kick-off times, tha mi a' smaoineachadh. Bha... Cha do chuir sin cus dragh orm. Yeah. A' chiad geama aig Alba, 2 uair sa mhadainn. Yeah. Agus coiseachd dhachaigh aig leth-uair an dèidh 4 sa mhadainn. Bha sin doirbh. Agus tha e do-chreidsinneach oir tha mi air an uabhas a-nis, tha mi air geamaichean gu leòr a-nis fhaicinn aig 8 uairean, no aig 9 uairean, no aig 10 uairean, ach na geamaichean aig Alba, bha, cha robh e furasta idir a bhith ag èirigh tron oidhche gus na geamaichean a choimhead. Rinn sinn e, ach aig an aon àm, tha mi ag aontachadh leat. Siùra? Tha mi air beagan a ràdh mu dheidhinn mar-thà, ach tha mi a' smaoineachadh gur e an rud as miosa, 's e FIFA. Gun robh deagh, chòrd Cupa na Cruinne rium, ach gun robh e math a dh'aindeoin FIFA an àite air sàilleabh FIFA. Gu bheil iadsan air, cha mhòr cultar, tha iad a' feuchainn ri cultar an geama atharrachadh cus ann an dòigh nach eil freagarrach dhan a' mhòr-chuid, agus a tha a' toirt smachd air falbh bho na rèitearan, you know, le rudan a leithid cairt dhearg, balgan, a tha a' feuchainn ri tòrr airgid a dhèanamh. Agus tha airgead, tha iad feumach air airgead airson a leithid a chur air, right? Ach tha an airgead ri fhaighinn bho àiteachan agus bho companaidhean mòra gun a bhith a' faighneachd nam mìltean bhon luchd-leantainn. Agus ann an dòighean, like, fon bhòrd. Tha iad air a bhith, tha iad dìreach a' slaodadh a h-uile sgillinn a-mach à luchd-leantainn ball-coise, na daoine a tha ga dhèanamh math agus soirbheachail. Agus tha sin, agus tha sinn a' faicinn le na roghainnean a tha iad a' dèanamh gu bheil iad, nach eil iad nan deagh tosgairean airson a' gheama a-nise. Aye, tha a h-uile càil a-nise ceangailte ri spòrs gu mòr, 's e brand a th' ann. Tha FIFA, mise a' smaointinn, tha iad ag iarraidh a bhith mar NHL, NFL, NBA, UFC. Chan eil daoine a' bruidhinn mu ball-basgaid ann an Ameireaga, tha iad a' bruidhinn mu NBA. So tha iad ag iarraidh gum bi FIFA mar sin, mar brand eile. Ach 's e carthannas a th' annta. An e? 'S e, FIFA. Well. A' gluasad air adhart bho FIFA. Chan eil fhios againn fhathast càit an tèid Cupa na Cruinne ann an 2042 a chumail. Ach, nan robh Cupa na Cruinne a' gabhail àite seo ann an Alba ann an 2042, cò bhiodh againn airson a' half-time show? Ceist ghòrach. Faisg, cia mheud bliadhna a tha sin a-nis? 16 bliadhna air thoiseach oirnn. Cò bhiodh beò fhathast? Sin a' cheist, nach e? Well, bidh Ruairidh Ruairidh Gray fhathast a' fàs. Bidh. 16 bliadhna eile. So bidh esan in with a shout, chanainn. Rod Stewart, 's dòcha, bidh e fhathast a' dol, tha mi cinnteach. Bidh e mar Madonna, mar hologram. Yeah, sin e. Mar ABBA Voyage. Bidh Rod Stewart's Lulu againn mar hologram. Bidh sinn a' ràdh an uair sin 's a thoirt a-mach. Yeah. Bidh Grant Hanley fhathast a' cluich. Agus Craig Gordon. Craig Gordon, aye, tighinn air ais. No, cò bhiodh a' dràibheadh, mar a bha Ronaldo 's Ronaldinho, bhiodh, cò bhiodh againn? Kenny Dalglish. Kenny Dalglish. Agus Ally McCoist. Tha mi a' smaointinn gum bi tòrr holograms ann. Tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn 2042. 'S dòcha bidh gach sgioba, 's e hologram World Cup a bhios ann. Bidh a h-uile sgioba a' cluich mar holograms. Oh, aye. Oh. Bidh sin a' dèanamh ciall. Yeah. Well, bha sinne trang sa group chat againn a' bruidhinn air cò bhiodh againn airson a' half-time show Gàidhealach. Agus mhothaich sinn gu math luath gun robh sinn dìreach a' bruidhinn really mun an line-up aig Cèilidh na Bliadhn' Ùire. Nì, bha mi a' dol a ràdh nach robh iad a' dèanamh basically auditions airson sin aig a' Hydro am-bliadhna. Yep. Oh yeah, bhiodh Gary Innes ann, gu dearbh. Och, bhiodh. Bhiodh iad a' lorg dòigh air choreigin faighinn an sàs ann. Agus, yeah, Lewis Capaldi. Tha gu leòr againn, bhiodh Gary Innes is Lewis Capaldi. Gary Innes is Lewis Capaldi. Yeah. Sin a' collab nach robh fios againn a bha a dhìth oirnn. Boireannach no dhà cuideachd. Cha bhi sinn cho feumach air hydration breaks, chan eil mi a' smaointinn. Hydration breaks ann an Alba. Ma tha an saoghal fhathast a' blàthachadh, sin ceann sia, sia. 'S dòcha gum, yeah, 's dòcha gum bi feum againn air hydration breaks. Dè bhiodh againn seach hydration break? Feumaidh iad sanasachd gu ruige, so feumaidh iad break a chur. Raffle? Raffle! Yeah, bha sin math, yeah. Half time show. Agus nach biodh sin math, tha mi a' smaointinn gum bu chòir dhut sgrìobhadh gu FIFA. Beachd ùr! Raffle, sin, dol a thogail tòrr airgid le raffle. Aye. Botal uisge-beatha, gin, vodka. Yeah. Chòrdadh e. Clàr ùr aig Calum MacIlleathain. Yeah. Yeah. Dàrna clàr aige. Dàrna clàr a bhios ann. Chòrdadh e riumsa, dìreach a bhith a' faicinn a h-uile duine ann an Hampden, 's iad a' faighinn na ticeadan aca 's a' feuchainn ri bòrd air choreigin a lorg gus na... Gorm 3, 9, 2. Oh, yeah, bha agam an àiteigin. San uair sin suas, àrd, àrd anns na speuran, 's bidh feum aca ruith sìos chun a' bhonn son am botal fhaighinn. Ò, thusa sa ghorm, no, sin uaine, duilich. Air ais suas. Tha fhios agad, rinn mise marathon o chionn bhliadhnaichean agus airson, bha, fhuair thu gun a' mhìle mu dheireadh agus thug iad drama dhut, uisge-beatha. So 's dòcha sin, aig gach hydration break, feumaidh a h-uile duine deoch làidir. Ò, sin math. Sin a' gabhail a-steach gu cultar na dùthcha gu ìre. Yeah. An àite ceart buidhe. 'S dòcha drama dhan luchd-amhairc. Aye. Okay. Agus faodaidh na cluicheadairean cumail a' dol. Tha mi a' smaointinn gu bheil sinn a' bruidhinn mu Fantasy World Cup a-nis, ma tha sinn gu bhith, ma tha deoch làidir gu bhith an sàs sa rud agus dè na riaghailtean eile a bhiodh agad. An àite ceart buidhe. Power play. Tha agad ri pinnt a chur sìos. Pinnt? Wow. Yeah, downing a pint. Bha sin math. Dè th' ann am power play? Ma tha geama cho truagh mar a bha an-raoir, an sgioba eile a' faighinn, no, well, faodaidh gach sgioba cothrom fhèin cluicheadair eile a chur air a' phàirc airson 10 mionaidean. Agus chan fhaod an cluicheadair sin cairt dhearg fhaighinn, so faodaidh iad rud sam bith a dhèanamh, but a h-uile duine a bhreabadh. Oh, wow. So gum biodh dusan cluicheadair ann gach sgioba? Oh, well, aig aon sgioba bhiodh dusan. Aye, well, bhiodh an sgioba, chan fhaod an sgioba eile a chluich aig an aon àm. So tha aon sgioba a' faighinn cluicheadair a bharrachd. Ah, okay. 'S dòcha ma thèid, Dèanadh a thoirt dhaibh, fhios agad. Ma thèid cairt dhearg a thoirt gu aon sgioba, faodaidh an sgioba eile a taghadh. Cò tha dol dheth. Cò tha dol dheth. Yeah, is toil leam sin. Yeah. Lionel Messi bochd, 's e ag ràdh, "Cha toil leam mise." Yeah. Enzo Fernandez, like, "Yeah, gheibh mi cuid, gheibh mi chùis air cuideigin eile." Yeah, bhiodh sin math, 's dòcha. Tha mi a' smaointinn gum biodh an uair sin ball-coise car coltach ri Super Mario. Super... Gu bheil loidhne ann an àiteigin. Tha e air atharrachadh cho mòr, well, 's dòcha nach eil e cho mòr sin, ach fiù 's breaban tadhail, iadsan air atharrachadh cho mòr, breaban airson toiseach gheama sin air atharrachadh cho mòr, na hydration breaks a seo, tha mise a' smaointinn ceann 16 bliadhna eile, 's dòcha gum bi tionndadh eile, bidh car air choreigin eile air tighinn air gheama nach eil fhios againn càil mu dheidhinn fhathast. Chunnaic mise rud really inntinneach mu dheidhinn mar a tha, 's dòcha gum bi thusa air seo a mhothachadh, Darren, mar deasaiche, gu bheil iad a-nis a' sealltainn na breaban peanais ann an dòigh gu math diofraichte, gum b' àbhaist dha bhith gun robh thu a' faighinn sealladh nas fharsainge, agus gun robh faireachdainn ann, gun robh thu really a' faicinn dìreach cho aonranach 's a tha e, mar cuideigin a tha ga ghabhail, 's cuideigin a, agus seòrsa an scale agus an theatre dhen an suidheachadh a tha seo. Ach a-nis, agus tha mi ag aithneachadh a-nis, a' smaoineachadh mu dheidhinn, gu bheil iad fada nas fhaisge air na cluicheadairean, 's dòcha gur e air sàilleabh gu bheil sinn ann an linn, well, gu bheil daoine a' coimhead air sgrìonaichean beag bìodach, ach cuideachd gu bheil sinn, gur e, you know, the cult of personality, gur e na daoine ainmeil a tha ga reic. Agus tha sinn air rudeigin mun seòrsa scale dhen an t-suidheachadh a chall bhon dòigh a tha iad ga shealltainn air an TV. So, tha mise a' smaoineachadh gun robh sin gu math inntinneach. So nach eil iad an-còmhnaidh ga shealltainn bhon taobh. So chan ann mu dheidhinn an suidheachadh fhèin agus an tadhal 's mar a tha iad ga ghabhail, ach mu dheidhinn na daoine a tha an sàs ann agus an dràma mu dheidhinn. So, yeah, sin inntinneach. Yeah. Tha thu ceart, tha an rud air atharrachadh agus tha thusa ceart cuideachd, tha mi a' smaointinn gun atharraich e a-rithist agus... Saoil am bi cothrom ann cuideigin farpais a chruthachadh fa leth bho Cupa na Cruinne, Cupa na Cruinne eile, far an robh, chan eil mi cinnteach ciamar a bhiodh e a' dèanamh, ach tha sinn a' faicinn ball-coise a' dol gu math, fhios agad, mar a tha an Spàinn a' cluich, Argentina a' cluich, a h-uile càil cho regimented. Ach an geama a chòrd rinn na b' fheàrr, nuair a bha e kind of craicte agus spòrs ann, cha robh pressure ann, 's dòcha Cupa na Cruinne eile, seòrsa the Fringe World Cup. Fringe event. Fringe World Cup. Fringe World Cup? Aye. Ciamar a dh'obraich sin? Well, a h-uile duine a' dol gu Chan eil riaghailtean ann, basically. Yeah. Chan eil mi air tighinn gu na riaghailtean fhathast, ach, you know, chan eil feum air cus riaghailtean. Well, tha Cupa na Cruinne eile gu bhith ann an ath-bhliadhna. Feumaidh mi, bha mi a' smaoineachadh gur e deagh warm-up a bh' againn am-bliadhna airson farpais mòr an ath-bhliadhna. 'S cothrom fhathast aig Alba faighinn ann ged a bhios e gu math doirbh dhuinn a-nise. Yeah. Yep. Cò tha sinn a' cluich? So tha dà play-off againn, a' chiad gheama 's e Czech Republic a th' ann, 's bidh sin ann am Pàislig, ach an uair sin bidh againn ris an t-Suain a chluich. Agus tha iadsan am measg, you know, cha chuireadh e iongnadh ormsa nam buannaicheadh iadsan an rud, you know, aig a' cheann thall. So, 's e dùbhlan really, 's dòcha ro mhòr a bhios ann. Cothrom eile do Shomhairle. Tha mi a' smaointinn, bha sinn ro chruaidh, bha sinn ro luath cur sìos air, 's dòcha. Oir, ma tha cuimhne aig duine sam bith, dìreach mar Boris Briosgaid, bhiodh e a' faicinn rudeigin, cha bhiodh e a' tachairt mar a bha thu an dùil. Boris Briosgaid, 's math sin. Boris Briosgaid, eh? Cuimhne agad air a' bhalach sin, ach co-dhiù, tha video beag goirid agam seo, dealbh agam sa chiad dol a-mach. Dealbh, yeah. Cuimhne aig duine sam bith air sin? Yep, a' chiad bhratach a fhuair e grèim air, bratach na Spàinn. So, bha fhios aig a' bhalach an sin. Cha robh roghainn really aige. Agus an do chuir thu airgead air an Spàinn nuair a rinn Somhairle sin? Feumaidh mi aideachadh, chuir. So chuir mi 10 not air, well, chuir mi 5 not gun deidheadh iad a' chùis, 5 not gun faigheadh iad dhan a' chuairt dheireannach. So fhuair mi 4 not air ais no mar sin. So cumaidh sin biadh. Ah, bha mi dol a ràdh, feumaidh tu briosgaidean fhaighinn do Shomhairle leis an airgead a tha sin. Aye. So, yeah. Steak airson dìnnear a-nochd, aye? Well, dhòmhsa, 's dòcha. Chan urrainn dhòmhsa a chreidsinn, tha mi a' faicinn video an-dràsta de na reactions de na h-aodainn agamsa a' coimhead na video aig Somhairle. Chan urrainn dhomh a chreidsinn gun robh e ceart mun an rud. Bonkers, co-dhiù. 'S math a rinn e, 's math a rinn e. Agus a' bruidhinn air bonkers, cothrom eile aig an dithis agaibhse air na keepy-uppies. Gus crìoch a chur air tadhal. Oh, wow. Seo. Aon uair eile, a-nis, Darren, dè fhuair thusa an turas mu dheireadh? Sia. 26, sin ceart. Glè mhath. Agus Shona, fhuair thusa dhà. A-nis, tha mi a' smaointinn gun can sinn, an e seòrsa de sudden death a tha seo, a Chaluim, ma gheibh iad barrachd na fhuair iad an turas mu dheireadh, tha sin ceart gu leòr, ach mura faigh, gheibh iad an fheàrnaidh. Sin a chanainn. Mar sin. Aye, tha mi a' smaointinn. Sin cruaidh. Very just. 'S e farpais eadar an dithis aca a-nise. Yeah. Aye. Yeah. Agus an turas seo, faodaidh sibh ball sam bith a chleachdadh, so. Ball sam bith? Aye. Bheil ball àbhaisteach agaibh? Ball sam bith a bharrachd air a' bhall sin. Studio, okay, ceart. A bheil thu airson Oh, yes. na puist a ghluasad? Cò tha airson tòiseachadh? Shona, tòisich thusa agus an uair sin. Cò tha airson tòiseachadh? Shona. Tha Darren Tha Darren a' smaoineachadh mun an rud. Right, 's iad fear dhen ùrlar seo. Okay. Okay, glè mhath. Right. Tha mi Chan eil really room. Tha mi a' dèanamh seo, tha. Dà mhionaid. Chan eil tòrr rùm ann. Chan eil. Chan eil nuair a tha ceathrar a-staigh an seo. Agus tha leth air a chionn. Oh, right, Aye. Okay. Seo a-nis, a chuir thu, right. So, Shona, a dhà, airson a' chiad fhear. Oh, tha mise dìreach truagh air seo. Bha mise a' smaoineachadh gun robh sinn a' dol a chluich penalties le na Oh. Yeah, sin nas fhasa. Bhiodh sin air a bhith math. Nach urrainn? Aon. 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 Well, Neoni. Neoni, yeah. Oh, well, aon. Tha Calum gu bhith còir seo. Well, aye, aye. Aye, yeah. Darren. Oh, wait, so trì agad? Yeah. Right, ceart, so sin how. Bidh Shona, Darren, chan eil sinn air taghadh fhathast, dè tha sinn a' dol a dhèanamh. Seo mar a bhios Cupa na Cruinne an ceann trì bliadhna. Gheibh sgiobaidh an cothrom, ma chailleas iad, tighinn air ais dhan fharpais, seòrsa repêchage. Yeah, yeah, yeah. So, tha Alba fhathast ann, ma-thà? Yeah. Right. A bharrachd air Sasainn. Chan urrainn dhomhsa tilleadh. Ah, seo, 's dòcha gu bheil seo ro throm. Fhuair thu sia an turas mu dheireadh, Darren. Okay. Darren, gus crìoch a chur air tadhal aig Cupa na Cruinne. Aon. Aon agus pàirt den stiùidio. Trì! Agus sin agaibh e, bhuainne. Tapadh leibh airson a bhith ag èisteachd. Do bhris mi e. Do bhris mi e. Tha sin deiseil, tha sin deiseil. Cheers, ma-thà. Cheers. This one.